Во даьций? Бе тӀормиг боацаш, бераш долча коа хьоашалгӀа йоагӀа гаргара саг. Во вотий? Со юхавоагӀача хана, яхаш, бераш Ӏехаду гаргара саг. Во нус. ЦӀена яьнна цӀолг. ЦӀог доаца мангал. Даьсса хабар дувца маӀа саг. Бахьа бел. Керда денача нускала шоллагӀа вола мар. Ахча. Хий мо дӀаухаш йола хӀама. Бакъда цхьаволча хьакимо орадаьккхача, шортта цун коа чу хьадаш хул. Ахча бохча. Дикача эздела, къамаьла юкъе леладу дош. Ахча бохча эшаш хӀама дале. Сом эппаз. Дош доацача гӀулакха дохк кегий ахча. Кеп. Цкъа дале, къонахчун куц сибат. ШозлагӀа дале, къаракъ шуша тӀара пробка. ШоллагӀъяр хьалъяьлча, хьалхаръяр Ӏойоалаш хул. КӀолдйоахарг. Воча дешархочун дневник. Безам. ЙоӀаи зӀамигача сага юкъе нийслуш бола дега гӀадгӀагиш доаха болх. Отпуск. ГӀалгӀай кхалнаха кӀираш-басараш хьокхаш, кхоссала Ӏадало балхара мукъа бита ха. Боахам. Коа нах чубахаш времянка йолаш, кийчдаь даьсса латта вӀаштӀара даь цӀенош. ГӀудалкх. Йиъ чарх йола ворда. Депутат. Дунен раьза вола саг. Специалист. Болх хьабе ца ховча хьакимаи, цун кхаь гаргарча сагаи хьалхара къахьегаш лела организаце болхло. Телевизор. Гаргара бараш гаьна боахаш, гаьнара бараш гарга боалабеш бола йилбаза болх.